Bula vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, au toka oqo ena junction e Kinoya, ena kena mai vakaraitaki vei kemuni na valenika na rogotaki tu oqo ena noda vanua ka vakabibi na koro turaga oqo e Suva. Na gauna oqo Sureti Semaqa sa na vakataki mada vei ira na bisinisi vakawa iTaukei me qarava, me rawa ni saravi ka kilai e vuravura ena siga nikua. E tiko oqo e dua na turaga me na vakamacalataki koya, turaga ni Lau, me na qai vakamacalataki koya mada ka vakabibi na menu eda na sarava tiko ena siga nikua. Bula vinaka. Vinaka, au na yacaqu o Waqa Likusuasua. Au gole sara mai Vanuabalavu, mai Mualevu, mai Lau. Au mai cakacaka sara tiko oqo e Suva ena valenikana oqo na Talanoa Garden. Ia vei kemuni turaga kei na marama, rogoca, e sega ni vakaweleweletaki, Talanoa Garden ga sa rawata. Turaga kei na marama, sa da ladeva sara mada yani ena vuku ni ingredients se na sub keirau na cakava ena siga nikua. Raica, oqo na kena icakacaka. Na qai talanoataka ni mamalu vei kemuni na boso ni valenikana oqo. Na madrai ga oqo, ko na Subway bun keitou vakayagataka tiko. Sa na tauri sara na bun oqo, sa na vakatakata. Ia, e vakatakata tale. Sa na viavia brown mai vakalailai. Na gauna ga ena via brown kina, sa na veisautaka tale me via boi kamakama toka na nomu madrai. Ke bale mo vakadinadinataka, rogoca oqo, e madrai fresh, vakatakatataki tale me katakata tu ga. O sa tilo mai na madrai. Nanuma, waraka na kena vo, waraka. Matai ni sauce ena lako i liu ena madrai. Boroya, boroya vinaka sara. Ia, raica tiko, raica tiko, sarava tiko, sarava. Ko e dua na ka e vakatokai na secret sauce. Qo mo vaivola tale ga ena boroboro. Ena coba mai na batimu na qai lauta na yamemu na sauce qo. Wailei, au rere. Ni sa boro oti, sa biu sara yani e dua na ka e vakatokai na coleslaw. Coleslaw, kaveti olo. Rogoca, kaveti olo ya. Kaveti olo qo na kaveti olo sara keitou volia ena dua na farm ni turaga ni China mai Tailevu. Tai sing loko, tai Tailevu noko a ele. Qo na bulumakau manumanu turaga mai Vanuabalavu. Ia, manumanu turaga mai Vanuabalavu. Mu! Qo ko dua tani kina. Letisi, kaveti olo, sa vakarau tu qo na kena vo. Raica tiko mai. Karua ni sub ena cici kina na toa. Toa qo keitou volia sara mai vua dua na turaga ni Idia mai Colo-i-Suva. Ei, ek dui tin. Cava tale kena vo? Char. Char, man, char. Rua na menu, dua ga na gauna, raica. Oti ga qo sa lako e dua na sauce, na ka e vakatokai na mustard. Mustard. Kan qo e lako i ke Ouch Mama. Ouch Mama. Ouch Mama, raica na yaca ni sauce ka. Ouch Mama. Talanoa Garden ga sa rawata. Ouch Mama sauce. Ni oti qo sa na lako sara o Ratu letisi. Letisi sa toka qori, sa musu oti kece tu qori na kena ingredients. O. Right. Sa na tale ga qo Ratu letisi. Man, sa letisi yarayara ga, lettuce for you. Kakana ka bulabula, a raica. Letisi. Ra na vakacabara yani e dua tale na secret sauce. Ouch Mama sauce. Ouch Mama sauce. Na sauce kece qo ena vakayaca tiko e Ouch Mama. Keitou na sega ni solia. Keitou na Ouch sauce kece ga. Raica ga na kena cakacaka. Tou biuta sara yani e dua na ka e vakatokai na nomu ham. Ham. Au sa roti au sara qo. Sa oti qo, lako tale e dua na nomu sauce. Ia. Veisureti raraba tiko, kevaka o sarasara tiko mai, gole mai e Kinoya na junction, gole sobu mo gole vaka ki Khalsa Road, o na raica na valenikana qo, sega ni misitaka. Sa na qai biu e dua na ka e vakatokai na nomu cheese. Na nomu cheese, o na boroya tale. Boroya, boroya, boroya. Oyo. Na yaca ni sauce qo na boroboro. Boroboro, boroboro. Sa na oti ya, sa na qai tara mai na nomu cheese. Cheese. Sa na qai bita ina dela ni nomu. Nomu isala. Ia, nomu isala. Bita na cheese nomu isala. Qarauna ga na qasivi. Qai boroi koya tale ena iboro damudamu. Boro damudamu, a raica. Mo qai vaisalataki koya. Uu, maka. Rau soa. Biti koya tale i ke, ia, na nomu cheese. Rau soa. Vaisalataki Ratu bulumakau. Ile, cucu, ele, sara jau. Dua, rua, tolu. Vaka vei Ratu bulumakau. Totoka vakaoti na kena irairai. Qai vata na kena chips. Totoka vakaoti. Raica na kena rairai vinaka na cheese ni sa melt sobu ena veisosi na Ouch sauce qo e Talanoa Garden. E vaka ga ni ko gunu tamarini wiwi. Sa ni mai raica qori, qori na sub, beef kei na toa ena veiqaravi ena Talanoa Garden. Nanuma, gole mai me dua vei iko na vakasigalevu, gunu ti se cava ga, me vaka ga ni ko sa tu ena loma ni veikau mo tovolea mada na beef ko qo. Keitou vinakata me dua na vanua rawa ni keitou vakarautaka, me keitou vakarautaka dua na environment e rawa ni relax kina na tamata, e. Right. Ra mai dabe, ra talanoa, ra marautaka na kedra kakana. Ka dina sara. Sega ni dua na vanua ra vakatotolo kina. Keitou mani, keni na raica, keitou biuta toka e vica na pot plants na loma ni valenikana. Oya, yacana tiko ni vanua oqo na Talanoa Garden. Totoka vakaoti, turaga kei na marama, kila na valenikana oqo ni ko kana tu kina, vaka ga o kau sa kainaka tiko, kana tu ena ruku ni vu ni maqo, ruku ni vu ni uto, ena bati ni baravi, baleta na cava? Cagicagi na totoka na boi ni kakana. Turaga kei na marama, sa da na gole sara yani, vinaka vakalevu Mosi, vinaka vakalevu na kena dola tiko na valenikana Talanoa Garden.